Surah Al-Fil dalam Al-Quran menceritakan peristiwa penting tentang tentara Abraha yang mencoba menyerang Ka'bah. Abraha, seorang gubernur dari Yaman, membawa pasukan gajah untuk menghancurkan Ka'bah. Tujuan serangan ini adalah mengalihkan pusat ibadah ke gereja yang dibangunnya. Ketika mendekati Makkah, pasukan Abraha dihancurkan oleh burung ababil. Burung ababil melemparkan batu dari tanah yang dibakar. Batu-batu itu menyebabkan pasukan Abraha binasa seketika. Kejadian ini menunjukkan kekuasaan Allah dalam melindungi tempat suci. Tahun terjadinya peristiwa ini dikenal sebagai Tahun Gajah. Nabi Muhammad lahir pada tahun yang sama dengan peristiwa tersebut. Surah Al-Fil mengajarkan bahwa kekuatan Allah melebihi kekuatan manusia.